MC à ma droite. Bonjour. Salut. Vous allez bien? Yes. Eh bah moi c'est FLR, lui c'est Nesto. On va s'insulter, j'espère que vous allez aimer ça. MC à ma gauche. Nesto, Nesto Ben Quick, Nesto Dupasta, Nesto Shiba. L'avenir appartient à ceux qui se Nesto. Elle est bonne celle-ci. Hein. Et big up à FLR, ça fait longtemps qu'on devait faire ce battle. Maintenant on le fait. Ok, c'est carré. Bon, d'après le Quintos, qui c'est qui commence? Ok, donc c'est FLR qui commence. Bon, vous savez, hein, comme d'habitude, ça va être genre historique. Genre historique. Let's go. Tu me serras pas la main à la fin du battle. On verra ça. À la fin du round, tu me serras pas la main. On verra. Après cette première phase, tu vas pas me serrer la main. Dans un de tes battles, t'as dit que ton père t'a abandonné quand t'étais enfant. Putain, quel enculé. Un jour, il a dit « je vais chercher des clopes ». La suite, on la connaît. En résumé, il est parti chercher des cigarettes et c'est ton enfance qui est partie en fumée. C'était dur pour toi sans papa à la maison. Quand tu t'endormais dans le salon, tu te réveillais dans le salon. Ton papa... C'est vrai qu'elle est drôle celle-là. Ton papa est parti, un vague souvenir de lui, c'est tout ce qu'il t'a laissé. Un jour, il t'a appelé mon trésor et t'as passé ta vie à le chercher. Là, dans sa tête, il doit se dire « FLR, arrête s'il te plaît ». Tu trempais tes biscuits dans de l'eau car ton père n'a jamais rapporté le lait. Si vous trouvez ça drôle, rigolez vraiment. Dans un de tes battles, t'as dit « vous dites tout ce que je suis nul, mais après vous venez me voir pour que je vous dépose en bagnole ». Il a vraiment dit ça. T'es fier d'être le Uber du game. T'es fier d'être le Uber du game. Je trouve cette histoire assez folle. Tu déposes tous les Battle MC de France pour compenser le fait que ton père n'est jamais venu te chercher à l'école. L'absence de figure paternelle ne t'a pas fait du bien. T'as jamais pris la claque du daron quand t'en avais besoin. On dit qu'un fils suit les traces de son père, donc tu t'es perdu en chemin. On dit qu'un fils suit les traces de son père, donc tu t'es perdu en chemin. Donc t'as fait du battle rap pour être validé par tes pairs, à défaut d'être reconnu par le tien. Tu veux toujours me serrer la main? Mais ta carrière dans ce truc est un désastre. Tu reproduis ce qu'a fait ton père et ça c'est vu. Absence de présence, tu n'as pas élevé ton flow. Impossible pour toi de bouffer l'élu. T'as passé ta vie à être battu par des hommes car ton père ne t'a pas assez tapé dessus. Donc à chaque battle tu perds car tu n'en as jamais eu. Tu battles depuis 10 piges. T'as 16 battles pour 15 défaites. Tu pues vraiment la merde. Aucun round, aucune phase mémorable. Tu sers qu'à donner la victoire à ton adversaire. Tu t'es imposé dans aucune ligue. T'as passé toute ta vie derrière. Tout ce que tu sais faire, c'est rater, défaite, comme ton père avec tes anniversaires. Bah. Tu me serres la main? Continue. Mais attention, Nesto il fait des gun bars. Il va me faire pampan avec les doigts et me sortir des armes par dizaines. Accompagné de son arsenal de guns imaginaires, moi j'attends juste qu'il vienne. Je le gifle et lui mets l'arme à l'œil comme Lil Wayne. Donc Nesto, comment t'expliquer? Tes gun bars c'est de la merde, y'a que ton daron qui sait tirer. Ok. Moi, je suis un artiste, donc si je dois te tirer dessus, cette histoire sera romancée. Le dernier son que t'entends sera pas, comme le mot que tu n'as jamais pu prononcer. Car t'es un faible, ça peut pas être ton heure de gloire. Lui me battre, j'ai du mal à y croire. Tes voix être perdant, c'est moi le meilleur ce soir. Les vainqueurs l'écrivent, et avant de t'endormir, ton père ne t'a jamais raconté d'histoire. Ouais, juste pour info, il a fait ses 3 rounds là. Direct. Nesto, premier round. Yo, il a fait tout un couplet sur mon père. Moi, je suis fils d'antillais. Pendant tes couplets, je voulais te couper la parole. Tu sais, mec, je suis fils d'antillais. Si mon père était absent, c'est parce qu'il était en train de baiser ta daronne.
il a fait une autobiographie de moi, genre je perds des battles, c'est true story. Mais bon. Yo! Moi, c'est Nesto. Le seul qui a un style qui est durable. J'ai des skills et du swag. Qui peut prétendre ici avoir plus perdu que moi? Personne. J'aime me faire plaisir. J'aime me foutre de ta gueule. Même si j'ai déjà perdu moult battles. J'ai perdu le goût, les saveurs depuis la moule de ta sœur. Comme Ed Sheeran qui sort de prison, je suis en roue libre. J'ai perdu le... Comme Ed Sheeran qui sort de prison, je suis en roue libre. J'ai perdu l'anti-sèche. J'ai parfois perdu mes propres sous-titres et là, j'ai perdu l'envie de perdre. J'ai perdu l'âme en câble. J'ai perdu le train en marche. J'avais une master punch, mais je l'ai perdu bien tant que mal. J'ai perdu 6 mois de multi et 1 an de bar. J'ai croisé ta daronne sur le parking. J'ai perdu 50 balles. Mais ce soir, je vais te prouver que j'ai perdu moins que toi. J'ai gagné des frérots, des gars sûrs. T'as perdu ton ego, des tas de trucs. Des Legos, des voitures. Même le gentil Rélo te parle plus. Pour moi, tu te surestimes beaucoup trop. T'es d'une banalité sans nom. Je vais repartir avec ton scalp comme si t'étais comme Anche. Tu pourras jamais nous raconter le RC c'était comment si un jour j'ai regardé un de tes battles jusqu'au bout, c'est juste que j'ai perdu la télécommande. J'avais des minéraux à Minecraft. J'ai perdu des minéraux à Minecraft. En venant te lâcher ce soir, j'ai perdu du temps, mais c'est pas grave. J'avais parfois des antiques que j'ai oublié de faire. Ce soir, je voulais te chanter un truc gentil, mais j'en ai oublié l'air. Dans le jeu, j'ai beaucoup roupi et chais. Mauvaise nouvelle pour toi, ce soir, je vais oublier de perdre. Time! Deuxième round. Moi, je pense que t'es ridicule. Tu me fais vraiment de la peine. Ton couplet, t'es nul, t'es vraiment rempli de haine. T'as dit que ton père a baisé ma mère, moi je pense qu'il aurait pas dû baiser la tienne. Eh oui, Yo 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 yo. Car ta mère t'a élevé seule. Donc pour ça, je pourrais jamais lui manquer de respect. Car ta mère était ton père avant les LGBT. Avant les LGBT. Elle a tout fait pour que t'aies un toit sur la tête et toujours la panse pleine. Elle s'est niquée la santé juste pour que t'aies la vie saine. Pour être sûr que tu manques de rien, elle a dû scoltiner de taf bien avant ça, Minem. Elle s'est démenée pour que sa maison soit ton putain de refuge. Le divorce, la garde, la pension, des galères, c'était le déluge. Donc ta mère est une meilleure battle MC que toi. Toute sa vie, elle a dû faire face au juge. Si, c'est vrai. Non. Bref. Mais malgré tout ça, tu nous laisses insulter ta mère, mais pas ta meuf. Moi, je pense que t'exagères. Tu pensais que t'allais construire quelque chose avec. Ta démarche était sincère. Tu lui as dit que personne n'allait jamais l'insulter. Tu pouvais faire le mec fier. Et ça m'étonne pas de toi, t'as toujours fait passer l'ego avant ta mère. Ils l'ont pas compris, mais mais faut dire qu'elle suçait vraiment bien. Bah, c'est pas drôle. Je parle pas de sa maman, je parle de sa copine. True story. Faut dire qu'elle suçait vraiment bien. Elle se niquait les genoux, tu devais lui mettre des pansements. Pendant ce temps, ta mère priait pour toi, afin que tu rentres à la maison et pour alléger tes souffrances. Faut que tu saches que celle qui se met à genoux pour les bonnes raisons n'est pas celle que tu penses. J'espère qu'un jour, tu trouveras la force de te pardonner, car t'as fait passer une pute de passage avant celle qui t'a tout donné, donc je pense que ta mère aurait aussi dû t'abandonner. Et malgré l'exemple de ta mère, t'as perdu contre un mec déguisé en super-héros. T'as perdu contre un mec déguisé en super-héros. Ton passé te rattrape. T'avais un modèle bien plus symbolique qu'un trou du cul qui se déguise en battle rap. Donc comment as-tu pu perdre quand ta mère est le véritable super-héros sans la cape? Bars. Ton personnage me chagrine. Lent, terne. Tu veux me battre? Pas la peine d'essayer. Cet art, j'ai su le manier tôt. Toi, tes phases ne marchent pas comme le professeur Xavier.
Je suis meilleur que toi. Donc selon la théorie de l'évolution, le plus Darwin. Ce battle, c'est Iron... Je suis meilleur que toi. Donc selon la théorie de l'évolution, le plus Darwin. Ce battle, c'est Iron Man contre Margot Robbie. Face à mon armure, son Harley Quinn. Toi, t'es Daredevil, mais sans pouvoir, t'as juste besoin d'une grande canne. Dans le battle rap, t'es tout petit et c'est ce qui te hante, man. Et t'as appelé André et Marty pour éviter de faire une presta catastrophique. Franchement, je dors, leur niveau diminue. Franchement, je dors, leur niveau diminue. Quand on m'a dit qu'ils avaient écrit pour toi, je suis resté stoïque. Je vous bats, je suis bien plus fort, il n'y a pas d'autre issue. Donc si vous pensiez que j'allais perdre contre un de ces comiques, voilà le sort que ce MCU. Time. C'est bon? Let's go. Let's go. Yo, tu crois qu'on t'a dit, ça te dirait de faire un battle sans état d'âme, de faire le warm-up pour affronter Franco? Sauf que t'as pas compris quand on t'a donné une adresse dans Paname pour faire le warm-up, mais pour affronter Nesto. Tu t'appelles Florent, du coup t'as décidé de t'appeler FLR. Sauf que quand t'étais petit, t'étais vénère, t'aurais dû t'appeler VNR. On capte pas ce que tu dis, t'es grave en manque de réseau, t'aurais dû t'appeler SFR. Ta meuf te tape dessus, puis tu dis rien, t'aurais dû t'appeler laisser faire. Soir t'es mon chien, puis je te promène et je te martèle avec un marteau en métal, t'aurais dû t'appeler laisser faire. Là, je suis pas à 50% de mon texte, pourtant je te baise à demi-teinte. Comment ça se fait que tu fais exactement la même taille que sur ta carte d'identité alors que tu l'as faite en 2005? Parce que FLR, yo, parce que FLR, il dit qu'il est le MC le plus sous-estimé de France. Mais pour moi, t'es pas sous-estimé, t'es juste nul. Et puis je suis là pour commettre un homicide. Puis explique-moi le fait que tu perds toujours tes battles à l'extérieur, mais que tu les gagnes toujours à domicile. Parce que oui, tu gagnes toujours tes battles à domicile. Et dans la salle, je suis pas le seul qui trouve ça chelou. L'avantage, c'est qu'FLR, vu qu'il est petit, pour passer sur le bureau, bah lui, il peut y aller debout. Puis dans tout ce que tu dis dans tes clashs, c'est ultra prévisible. Rien que là, j'ai juste envie de te cogner. Comme Mungal, au dernier warm-up, t'as dit au public, arrêtez de réagir sur mes phases alors qu'on pouvait entendre les mouches voler. Puis dans un de tes clashs, t'as fait rimer ravioli avec ravioli. C'est pas que faire des phases de pâtes, c'est pété, je sais pas. Moi, une fois, j'étais au resto avec ta mère, je lui dis, je crois que je vais prendre des pâtes, j'adore les penne. Elle me dit, moi aussi, j'adore les pâtes, je vais prendre 2 assiettes. Du coup, double penne. Et puis, t'as fait plein de sous-éditions du RC sans jamais accéder à la grande scène. Tu vois pas que t'as des lacunes? Soir, je suis venu pointer du doigt tes plus grands défauts, mais j'espère qu'entre toi et moi, c'est sans rancune. Pour accéder à la grande scène, c'est sûr que des victoires, ils en manquent une. Pour ceux qui suivent l'actualité des FLR, vous pourrez le retrouver au prochain RC Espoir Sélection Dernière Chance Warm-Up édition 1. Time! T'as parlé de ma meuf. Ce soir, elle est là et moi, je trouve ça super. Je trouve juste ça dommage que t'aies pas pu faire la même chose avec ton père. Je suis là. On va en parler. Très bien. Car Marty et Andra sont tes meilleurs potes. Mais je doute que ce soit réciproque, cette réalité va te faire mal. J'ai jamais vu Andra derrière toi pendant un battle. Mais pour toi, c'est pas un drame. Marty a écrit pour tout le battle rap et il t'a jamais donné une bonne line. Tes membres n'ont jamais été attachés à toi, ça t'apprendra à te croire que t'es leur Rayman. T'es dans une amitié où tes gars te regardent sombrer. Y a que toi qui trouves pas ça louche. Quand c'est à ton tour de battle, il te laisse tomber. Il sait que je m'en paye, ça le touche. Car s'ils naissent tôt, ils abandonnent comme une fausse couche. Bah. Tous les gens que t'admires finissent par te délaisser. Tu rêvais d'une vie meilleure. T'es seul, personne ne t'aime réellement. Ça te détruit autant que ça t'écœure. Je t'ai comparé à une fausse couche parce que t'es mort de l'intérieur. Et je vais faire ce que t'as fait, mais en mieux, pour te prouver qu'elle est pourrie ta technique. T'as voulu me tailler sur mon blaze. Et maintenant pour toi ça se complique.
Donc je t'ai tellement découpé, maintenant tu t'appelles juste Lo, vu que ton prénom c'est Loïc. Je fais ce que je veux. Fait que ce mec a voulu me défier. Il pensait pouvoir me battre si je comprends bien. Sentence fatale, je détruis ce gros sans rien. Je suis pas Jésus, mais j'ai réduit l'eau en vin. L'eau en vin. La vie de l'eau ne tient qu'à un fil. Je suis Doflamingo avec une belle fourrure. Je suis pas venu battle, je suis venu t'humilier. Je trouve ce mec trop nul. Je suis pas pour la paix, donc ce soir je vais laisser l'ONU. Bref, pour en revenir, avec tes potes, tu tapes dans la drogue. La cocaïne, voilà ce que ce gros type aime. La coke te... C'est vrai. C'est vrai. C'est vrai. Tu sais que c'est vrai. Il sait que c'est vrai. La coke est en train de te faire vivre un enfer. Tes proches, faut qu'ils t'aident. T'as renoncé au paradis pour te faire tabasser par la blanche comme Johnny Depp. La drogue a pris le contrôle de lui. Il est incapable de gérer ses états d'âme. Mais il a trouvé l'excuse parfaite pour expliquer ses défaites. Donc vas-y, c'est pas grave. Car s'il perd, c'est lassé comme Madou en Gardave. Je parle de ça car un de ses battles, il a call out Madou. Il lui a dit « Moi, je suis un vrai mec de Malaga. Un vrai gangster se fait pas arrêter avec 10 grammes à la gare. » Madou, il s'est dit « Ah le bâtard, mais t'as pris 3 ans de pause après avoir vu son battle contre Maras. » Et c'est vrai, true story. C'est vrai. C'est vrai. Et t'as pris 3 ans de pause après avoir vu son battle contre Maras. Tu te fous de sa gueule parce qu'il est tombé pour 10 grammes. Ça aurait pu être 21 car il t'aurait pris ton âme. Il t'aurait tapé 2 fois dessus pour faire sortir ton cœur comme un like sur Instagram. Depuis, quand tu vas à Montpellier, tu fais tout pour l'éviter. Franchement, tu me dégoûtes. T'as peur de te faire casser la gueule. Voilà le résultat à vouloir jouer le mec cool. Si tu l'avais rencontré, t'aurais quitté l'héros avec la face amochée comme Deadpool. Moi, je pense qu'il t'aurait raquette tes baskets en un éclair. Avec attitude. Sans attitude. Et t'aurais raquette tes baskets en un éclair, incapable de garder tes chaussures, et ça en dit long sur ta vie de merde, mais ça te représente bien, t'as toujours eu du mal à garder tes pères. Et après, tu m'as call out aussi. J'ai bientôt fini. Et après, tu m'as call out aussi. Mais j'ai oublié que tu viens de Malaga et que t'es un gangster. Mais pendant que je te casse la gueule, Marty et Andra sont pas là. Donc pendant que je fais Malasga, ton gangster, je te détruis avec classe. Je punch comme Marcel Cerdan, c'est élémentaire. Dis-moi, tu pensais quand même pas voir un homme élégangster? Donc, t'es banni de Montpellier et t'as perdu contre un super-héros. À ta place, j'aurais une panne d'ego. T'es un drogué dans l'ombre de tes potes. Franchement, j'ai pas les mots, mais ça te résume parfaitement. T'as toujours été dépassé par l'héros. Time. Il a fait beaucoup de punchlines sur mon père, ça m'a touché. Ok, yo! True story! Maintenant, c'est l'heure des dossiers. J'en ai des assez abyssales. Je vais vous raconter la vérité. J'ai eu accès à son carnet familial. Parce que lui, c'est le fils d'une célébrité qui a été télévisée. Vous devinez qui c'est? Arrête avec tes simagrées de dégoût. J'ai découvert que tu étais le fils caché de Safiou. Ça se voit pas, mais... Bref, quand ton père partait en concert, pour toi, c'était difficile. Tu lui disais, suis-je le gardien de mon frère? Il te disait, bah ouais, parce que tu fais le babysitting. Vous croyez que j'allais dire de lui que c'est la version Wish de Dean ou le fils de Mr Bean? Mais tout le monde se fiche de lui, il sera le fils de Safiou si je le dis. Parce que FLR, il a pensé à tout plaquer et partir à Marrakech. Quand tu parles de la DAS, il y a FLR qui va avec. Parce que t'es né l'année de la sortie de Patate de Forain. Et même si c'est évident pour ici... Excusez-moi. Parce que t'es né l'année de la sortie de Patate de Forain. Et même si c'est évident pour tout le monde que t'es un vrai négro, Safiou avait peur d'être ton père ex-aequo avec 7 geckos. Et puis là, vraie true story. Puis t'as dit sur Instagram, comme quoi dans 5 ans, tu serais imprenable. Pour moi, c'est faux. Désolé d'être honnête. Genre, dans 5 ans, tu seras devant une table en train de passer ton examen du brevet des collèges. Parce que dans 5 ans, personne pourra rivaliser avec le rap du FLR. Du moins à la draft du RBR. Parce que je veux pas te mettre dans l'eau chaude, mais toi qui perces en battle rap, c'est trop chaud.
Je veux pas te mettre dans l'eau chaude, mais toi qui perces en battle rap, c'est trop chaud. Si dans 5 ans t'es imprenable, c'est que nous tous, on sera déjà passé à autre chose. Et puis, pour terminer, j'aurais quelque chose à déclarer. Je sais qu'il y en a qui seront confus. Beaucoup de gens du public m'ont vu essayer de me rapprocher de mon but. Donc je vais profiter de cette occasion pour me retirer. Pour me retirer de son cul. El Gosima, ça vous a plu? Faites du bruit. On se retrouve bientôt.